Dagayam kabingay ko di tapuso udnuday di panagdua-dua ken ka di pay kadi umnuday tuy ayat nga impaay ko ibagam no anyat nagkurangan nagkari ka kasi siya't laeng din ka ayate ngem gayam kas lalimabas nga angin iyeb kas mo no asin no pudno nga ay ayate siya kadi wenno tuy inna kabingay at dagayang kabingay ko di tapuso kasano ako ngem kas bilang isunan to tiin kapilyen yapon kaya iti agbiag dito'y lubong nagkari ka kasi siya't laeng din ka ayate ngem gayam kas lalimabas nga angin iyeb kas mo no asin no pudno nga ay ayate siya kadi wenno tuy inna kabingay at dagayam kabingay ko di tapuso kasano ako ngem no kas bilang isunan to tiin kapilyen japon kaya iti agbiag dito'y lubong nagkari ka asi siya't laeng din ka ayate ngem gayam kas lalimabas nga angin iyeb kas mo no asin no pudno nga ay ayate siya kadi wenno tuy inna kabingay siya kadi wenno tuy inna kabingay